英語で洋楽。このチャンネルでは、洋楽について書かれた英語の文章を読んで、洋楽の知識をつけると同時に、英語の文章にも慣れることを目的とした動画を公開しています。第1回目は、イギリスのロックバンド、ニューオーダーのヒット曲、ブルーマンデーについて、英語版ウィキペディアに投稿されている記事を読んでいきます。英語で一文読んだ後、日本語訳を読み上げます。Blue Monday is a song by English rock band New Order. ブルーマンデーはイギリスのロックバンドニューオーダーの曲である。It was released as a 12-inch single on March 7, 1983 through Factory Records. 1983年3月7日にファクトリーレコードから12インチシングルとしてリリースされた。The song appeared on certain cassette and CD versions of the band's second studio album, Power, Corruption and Lies 1983. この曲はバンドの2枚目のスタジオアルバムパワー、コラプション&ライズ、1983年の一部のカセットと CD に収録されている。The track was written and produced by Gillian Gilbert, Peter Hook, Stephen Morris, and Bernard Sumner. この曲はギリアン・ギルバート、ピーター・フック、ステファン・モリス、バーナード・サマーによって書かれ、プロデュースされた。Blue Monday is a synthpop and alternative dance song that drew inspirations from many works of other artists. ブルーマンデーは他のアーティストの多くの作品からインスピレーションを得たシンセポップ、オルタナティブダンスソングである。The 12-inch single was backed with a primarily instrumental version of the song entitled The Beach on the B-side. 12インチシングルの B 面には、ザ・ビーチと題されたインストゥルメンタルバージョンが主に収録されていた。The single's unique packaging was designed by Peter Saville and Brett Wickens. パッケージはピーター・サビルとブレット・ウィッケンズがデザインした。It features a die-cut sleeve designed to resemble a 5 plus 1/4 inch floppy disk. 5プラス14インチのフロッピーディスクを模したダイカットのスリーブが特徴。The front cover features no words, but instead has code in the form of colored blocks that reads out the artist, song and label information, once deciphered. フロントカバーには文字がなく、代わりにアーティスト、曲、レーベルの情報を読み上げるカラーブロックの暗号が書かれている。The original single was a commercial hit, making the top 10 in many countries. オリジナルシングルは多くの国でトップ10に入るヒットとなった。In the UK, although the song stalled at number 9, it spent a total of 38 weeks in the top 75. イギリスでは9位にとどまったものの38週にわたってトップ75にランクインした。This was mirrored by its run of 186 weeks on the UK Independent Singles Chart, effectively selling for 4 years from release until the Substance 1987 compilation on which it featured. これは UK インディペンデントシングルチャートで186週間ランクインしたことと同じで、リリースからこの曲が収録された1987年のコンピレーション、サブスタンスまでの4年間、事実上売れ続けたことになる。The UK indie chart run was second only to Love Will Tear Us Apart by Joy Division, which clocked 195 weeks. Their runs overlapped. この UK インディーズチャートは195週を記録したジョイディビジョンの Love Will Tear US Apart に次ぐものだった両者の記録は重なっている。In New Zealand, it peaked at number 2 and spent 74 weeks spread across 3 calendar years in the top 50. ニュージーランドでは最高位2位、74週3歴年にわたってトップ50にランクインした。The 1988 remix reached number 3 on the British chart and number 4 on the Australian chart, and it topped the dance chart in the United States. 1988年のリミックスはイギリスのチャートで3位、オーストラリアのチャートで4位を記録し、アメリカではダンスチャートのトップに立った。It is the best-selling 12-inch single of all time. 12インチシングルの中で最も売れた曲である。In the United Kingdom, it has sold 1.16 million copies in all formats, including the 1988 and 1995 re-releases. イギリスでは1988年と1995年の再リリースを含め、すべてのフォーマットで116万枚を売り上げた。Sales of the original 1983 12-inch release account for the bulk of the total, at over 700,000 copies. 1983年にリリースされたオリジナルの12インチ版の売り上げが全体の大半を占め、70万枚以上となっている。
The song has been widely acclaimed and is ranked by Acclaimed Music as the 42nd most acclaimed song of all time. この曲は広く称賛されており、アクレムドミュージックでは史上42番目に称賛された曲としてランクインしている。It was remixed by the band twice, in 1988 and 1995. 1988年と1995年の2回、バンドによってリミックスされた。The 1988 remix reached number 1 in New Zealand and the top 10 in other countries. 1988年のリミックスはニュージーランドで1位、その他の国でもトップ10にランクインしている。The song has been covered by bands including Orgy, Flunk, 808 State and Health. この曲はオージ、フランク、808ステート、ヘルスなどのバンドにカバーされている。In 2021, it was ranked at number 235 on Rolling Stone's top 500 best songs of all time. 2021年、ローリングストーンのトップ500ベストソングスオブオールタイムで235位にランクインした。Background. 背景について、Blue Monday was described by the BBC Radio 2 Sold On Song feature as a crucial link between 70s disco and the dance/house boom that took off at the end of the 80s. ブルーマンデーは BBC ラジオ2のソールドオンソング特集で70年代のディスコと80年代末に盛り上がったダンス、ハウスブームをつなぐ重要な存在と評された。Synthpop had been a major force in British popular music for several years, but Blue Monday, with encouragement by the band's manager Rob Gretton, was a dance record that also exhibited influences from the New York club scene, particularly the work of producers such as Arthur Baker who collaborated on New Order's follow-up single Confusion. シンセポップは数年前からイギリスのポピュラー音楽の主要な力となっていたが、バンドのマネージャー、ロブ・グレトンの後押しを受けたブルーマンデーは、ニューヨークのクラブシーン、特にアーサー・ベイカー・ニューオーダーの後続シングル、コンフュージョンでコラボレーションの作品からの影響も見られるダンスレコードであった。The composition has been widely recognized to owe a debt to Jerry and the Holograms, a Manchester artist who released the track of the same name 4 years before Blue Monday. この曲は、マンチェスターのアーティスト、ジェリー&ザ・ホログラムズがブルーマンデーより4年前に発表した同名の曲の影響を受けていることが広く認識されている。Composition. 作曲。Blue Monday was composed on a prototype-level homebrew step time sequencer in binary code. ブルーマンデーはプロトタイプレベルの自作シーケンサーでバイナリコードで作曲された。It was originally written in the key of D, in Dorian mode, since there is never a B-flat in the song, and B natural does occur in the melody though sparingly. 曲中に B が登場せず、B ナチュラルがメロディーに控えめに登場することから、もともとはドリアンモードの D キーで書かれていた。It contains a basic chord progression of DM, FC, DM, GC. 基本的なコード進行は DMFC DMGC である。The song has been labeled a synthpop classic and described as cementing the group's movement from post-punk to alternative dance. この曲はシンセポップの古典と呼ばれ、ポストパンクからオルタナティブダンスへのグループの動きを確固たるものにしたと評されている。It has been noted as an example of the high-energy style of club music, as well. また、クラブミュージックにおけるハイ NRG スタイルの一例としても注目されている。The song begins with a distinctive semiquaver kick drum intro, programmed on an Oberheim DMX drum machine. 曲は、オーバーハイム DMX ドラムマシンでプログラミングされた独特のセミクエーバーキックドラムのイントロで始まる。Keyboardist Gillian Gilbert fades in a sequenced melody, out of sync with the beat because she had forgotten to input a note into the sequencer. キーボード奏者のジリアン・ギルバートは、シーケンサーに音を入力するのを忘れたため、ビートと同期しないメロディーをフェードインする。The verse section features the song's signature throbbing synth bass line, played on a Moog source, overlaid with Peter Hook's bass guitar leads. バースセクションでは、この曲の特徴であるムーブソースを使ったシンセベースラインに、ピーター・フックのベースギターのリードが重なっている。The synth bass line was sequenced on a Powertrans sequencer home built by Sumner. このシンセベースラインはサムナー自作のパワートランシークエンサでシーケンスされている。Bernard Sumner delivers the lyrics in a deadpan manner. バーナード・サムナーは死語で歌詞を語っている。Blue Monday is an atypical hit song in that it does not feature a standard verse-chorus structure. ブルーマンデーは標準的なバースコーラス構成を取らないという点で異例のヒット曲と言える。
After a lengthy introduction, the first and second verses are contiguous and are separated from the third verse only by a brief series of sound effects. 長いイントロの後、第1バースと第2バースは連続し、第3バースとは短い効果音で区切られるだけである。A short breakdown section follows the third verse, which leads to an extended outro. 3番目のバースには短いブレイクダウンセクションが続き、延長されたアウトロへとつながる。The band stated that the song was written in response to crowd disappointment at the fact that they never played encores. バンドは、この曲は彼らがアンコールを演奏しないという事実に対する観客の失望に依頼て書かれたと述べている。The song was planned to allow them to return to the stage, press play on a synthesizer and leave the stage again, but while writing the song it evolved into a project that the band quite liked, and it was turned from an experiment into a single. この曲は、彼らがステージに戻り、シンセサイザーのプレイを押して、再びステージを去ることができるように計画されたが、曲を書いている間に、バンドがかなり気に入ったプロジェクトに発展し、実験からシングルになったものである。However, the band since have become noted for playing Blue Monday as an encore. しかし、その後のバンドは、アンコールでブルーマンデーを演奏することで注目されるようになった。Blue Monday was influenced by several songs. ブルーマンデーはいくつかの曲から影響を受けている。Hook said the song was stolen from the Donna Summer song Our Love from the Bad Girls album. フックは、この曲はアルバム、バッドガールズに収録されているドナサマーの曲、Our Loveから盗んだものだと語っている。Bernard Sumner said part of the arrangement came from Dirty Talk, by Klein plus MBO, the synthesized bass line from Sylvester's You Make Me Feel Mighty Real. バーナード・サムナーは、アレンジの一部はクラインプラス M、B.O. のダーティートーク・シルベスターの You Make Me Feel Mighty Real のシンセサイザーベースラインから来たと語った。Hook's bass line was derived from an Ennio Morricone soundtrack, for a few dollars more. フックのベースラインは、エンニオ・モリコーネのサントラ、For a Few Dollars More に由来するものだ。Hook said I stole it after watching the film of the same name in the studio. フックはスタジオで同名の映画を見て、盗んだんだ、と言った。In The Guardian, Clinton Halen included Blue Monday on a list of 10 classic stolen pop songs and said that the starting point for the song came from Jerry and the Holograms, the 1979 title track by the novelty group of the same name, but Sumner denied this. ガーディアン誌では、クリントン・ハイリンが盗まれた古典的ポップソング10曲のリストに、ブルーマンデーを入れ、この曲の出発点は同名のノベルティグループによる1979年のタイトル曲、ジェリー&ザ・ホログラムスからだと述べたが、サムナーはこれを否定している。Some rhythmic and synthesizer elements of the song had been used by the band in an earlier composition, Video 586, in 1982, which evolved into the track 586, appearing on the band's 1983 album Power, Corruption, and Lies. この曲のリズムとシンセサイザーの要素の一部は、1982年にバンドが以前に作曲したビデオ586に使われており、それが発展して1983年のアルバム、パワー、コラプション&ライズに収録された586というトラックになった。The song uses a sample of Kraftwerk's Uranium. この曲はクラフトワークのウラニアムをサンプルとして使用している。Packaging. パッケージング。The 1983 edition artwork is designed to resemble a 5 plus 1/4 inch floppy disk. 1983年版のアートワークは5プラス14インチのフロッピーディスクを模してデザインされている。The sleeve does not display either the group name nor song title in plain English anywhere. The only text on the sleeve is FAQ 73 on the spine. スリーブにはグループ名や曲名が表示されておらず、背表紙にある FAC73 の文字が唯一の表記。Instead, the legend FAQ 73 Blue Monday and the Beach New Order is represented in code by a series of colored blocks. その代わり、FAC73 ブルーマンデー&ザ・ビーチニューオーダーの文字が色のついたブロックによってコード化されている。The key enabling this to be deciphered was printed on the back sleeve of the album, Power, Corruption, and Lies. これを解読する鍵は、アルバム、パワー、コラプション&ライズのバックスリーブに印刷されていた。Blue Monday and Power, Corruption and Lies are 2 of 4 factory releases from this time period to employ the color code, the others being Confusion by New Order and From the Hip by Section 25. ブルーマンデーとパワー、
コラプション&ライズは、この時期にファクトリーからリリースされた4枚のうち、カラーコードを採用した2枚で、他にはニューオーダーのコンフュージョンとセクション25の From the Hip がある。The single's original sleeve, created by factory designer Peter Saville and Brett Wickens, was die-cut with a silver inner sleeve. ファクトリーのデザイナー、ピーター・サビルとブレッド・ウィケンズが手掛けたこのシングルのオリジナルスリーブはダイカットで、インナースリーブは銀色だった。It cost so much to produce that factory records actually lost money on each copy sold. ファクトリーレコードが1枚売るごとに赤字になるくらい、制作費がかかっている。Matthew Robertson's Factory Records, the complete graphic album notes that, due to the use of die cutting and specified colors, the production cost of this sleeve was so high that the single sold at a loss. マシュー・ロバートソンのファクトリーレコーズ、ザ・コンプリート・グラフィック・アルバムによると、型抜きと特定の色の使用により、このスリーブの製造コストは非常に高く、シングルは赤字で販売されたそうだ。Tony Wilson noted that it lost 5p per sleeve due to our strange accounting system. トニー・ウィルソンは、我々の奇妙な会計システムのためにスリーブあたり 5p の損失を出したと記している。Saville noted that nobody expected Blue Monday to be a commercially successful record at all, so nobody expected the cost to be an issue. サビルは、誰も、ブルーマンデーが商業的に成功するレコードだとは全く予想していなかったので、誰もコストが問題になるとは思っていなかったと記している。In Shadow Players, The Rise and Fall of Factory Records, Saville states, I am so bored with this story. We didn't even know how many of these expensive covers were ever made anyway. シャドープレイヤーズの中で、The Rise and Fall of Factory Records の中で、サビルは、この話にはもう飽きたよ。どうせこの高価なジャケットが何枚作られたかもわからないんだからと。Robertson also noted that later reissues had subtle changes to limit the cost, the die-cut areas being replaced with printed silver ink. また、ロバートソンは、後の再発版ではコストを抑えるために微妙な変更が加えられていた。ダイカット部分が印刷された銀色のインクに置き換えられていたとも述べている。Saville commented in 2013 that the printers banged out a cheaper version. サビルは2013年に、印刷業者が廉価版を叩き出した、とコメントしている。I don't know how many thousands were sold, the original way, or whether factory were charged the full price for something they didn't get, which would be very factory. オリジナル版が何千枚売れたのか、ファクトリーが手に入れられなかったものに対して正規の価格を請求されたのか、それはファクトリーらしいと思いますとコメントしている。Peter Saville Associates charged factory £538.20 for the sleeve design. ピーター・サビル・アソシエイツはスリーブデザインのためにファクトリーに 538.20 ポンドを請求した。The artwork was so late that Saville sent it straight to the printer, unreviewed by either the band or the label. アートワークがあまりに遅すぎたため、サビルはバンドやレーベルのどちらにも確認されないまま、そのまま印刷所に送ってしまった。The 1988 and 1995 versions were packaged in conventional sleeves. 1988年と1995年のバージョンは従来のスリーブでパッケージされている。Music videos. ミュージックビデオ。A music video for a shortened version of the original song was created in 1983, featuring military clips with false color, simple computer-generated graphics such as color blocks and geometric lines, digitized video of band members at very low resolution and frame rate, and a short appearance of the game Zaxxon, reportedly the Apple II port. 1983年に原曲の短縮版のミュージックビデオが制作され、義色の軍事クリップ、カラーブロックや幾何学的な線などの単純なコンピューター生成のグラフィック、非常に低い解像度とフレームレートでのバンドメンバーのデジタル化した映像、ゲームザクソンの短い登場アップルに移植版と言われているなどが使用された。The color blocks were created using Peter Saville's color-coded alphabet. カラーブロックはピーター・サビルの色分けされたアルファベットを使って作成された。On the Australian show Rage, a video was shown containing footage taken from their BBC Top of the Pops performance with the studio track dubbed over it. オーストラリアの番組、レイジでは、BBC のトップオブザポップス公演から撮影した映像にスタジオ曲をダビングした映像が上映された。The music video for Blue Monday 88 appears on the Substance video collection released as a companion to the album of the same name. ブルーマンデー一重引用符88のミュージックビデオは、サブスタンスビデオコレクション同名のアルバムに付随して発売に収録されている。
The video features sketches by photographer William Wegman and his Weimaraner dog named Fay Ray doing balancing acts intercut with hand-drawn animation by Robert Breer. このビデオは、写真家ウィリアム・ウェグマンと彼のワイマラナー県フェイレイによるスケッチと、ロバート・ブリアによる手書きのアニメーションを挟んで、バランスを取る演技をするものである。The band members are shown standing around doing various tasks, such as walking a wooden plank over a floor that is painted blue, holding wire mesh constructed art and milk crates over their faces, being hit by tennis balls, and standing still while they flip through various flip books tying into the hand-drawn animation sequences. バンドメンバーは、青く塗られた床の上を木の板で歩いたり、金網で作られたアートや牛乳箱を顔に当てたり、テニスボールを当てられたり、様々なフリップブックをめくりながらじっと立っていたり、手書きのアニメーションに絡めて、様々な作業をしながら立っている様子が映し出されている。In September 2012, New Order headlined a festival at Portmeirion in North Wales and festival organisers recruited the support of the local Brythonade male voice choir to produce a cover version and accompanying video. 2012年9月、ニューオーダーは北ウェールズのポートメリオンで開催されたフェスティバルのヘッドライナーを務め、フェスティバルの主催者は地元のブライソニアイド男性合唱団の協力を得て、カバーバージョンとそれに付随するビデオを制作している。Legacy. レガシー。In 2022, it was included in the list The Story of NME in 70 Mostly Seminal Songs, at number 21. 2022年、この曲は The Story of NME in 70 Mostly Seminal Songs の21位に選ばれた。Mark Beaumont wrote that with this song, Britain's formative alternative dance culture found its way in the mainstream and stayed there until the acid house explosion obliterated Clubland. マーク・ボーモンは、この曲によって、イギリスの形成的なオルタナティブダンス文化はメインストリームにその道を乱し、アシッドハウスがクラブランドを消滅させるまでそこに止まった、と記している。Blue Monday has been a hit several times in the UK. ブルーマンデーは英国で何度もヒットしている。In 1983, it charted twice, initially reaching number 12, then re-entering the chart later in the year and climbing to number 9. Helped by the fact that neither side of the single The B-side The Beach was an instrumental reworking of Blue Monday, whose lyrics include the line I thought I told you to leave me when I walked down to the beach was featured on the UK version of the group's subsequent album, Power, Corruption, and Lies. 1983年には2度チャートインし、最初は10位、その年の後半に再チャートインして9位まで上昇したが、シングルの両側 B 面のザ・ビーチ機は、ブルーマンデーのインストゥルメンタル再演で、歌詞には、I thought I told you to leave me when I walked down to the beach の一節があるがグループのその後のアルバム、パワー、コラプション&ライズのイギリス版に収録されていないことが救いであった。Despite selling well, it was not eligible for an official gold disc because Factory Records was not a member of the British Phonographic Industry Association. 売れ行きは良かったものの、ファクトリーレコードが英国レコード協会に加盟していなかったため、正式なゴールドディスクの対象にはならなかった。According to the official charts company, its total sales stand at 1.16 million in the United Kingdom alone, and Blue Monday came 69th in the all-time UK best-selling singles chart published in November 2012. オフィシャルチャートカンパニーによると、イギリス国内だけで116万枚の売り上げを記録し、2012年11月に発表された全英ベストセラーシングルチャートでは、ブルーマンデーが69位にランクインしている。New Order appeared on the BBC's Top of the Pops on March 31, 1983, to promote the song. ニューオーダーは、1983年3月31日に BBC のトップオブザポップスに出演し、この曲のプロモーションを行った。New Order insisted on performing Blue Monday live. ニューオーダーは、ブルーマンデーをライブで演奏することにこだわった。The performance was dogged by technical problems, and was unrepresentative of the recording. この演奏は技術的な問題に悩まされ、レコーディングを代表するようなものにはならなかった。In the words of drummer Stephen Morris, Blue Monday was never the easiest song to perform, anyway, and everything went wrong. ドラマーのスティーブン・モリスは、ブルーマンデーは演奏しやすい曲ではなかったし、すべてがうまくいかなかった、と述べている。The synthesizers went awry. シンセサイザーがうまくいかなかった。It sounded awful. ひどい音だった。In 1985,
Blue Monday and Thieves Like Us were officially released in Poland as a 7-inch single in a different sleeve by Press under license from Factory Records and sold over 50,000 copies and reached number 5 on the year-end single chart. 1985年、ポーランドでブルーマンデーとシーブスライク US がファクトリーレコードのライセンスにより別スリーブの7インチシングルとしてトンプレスから正式にリリースされ5万枚以上を売り上げ、年末シングルチャートで5位を記録した。In 1988, Blue Monday was officially remixed by Quincy Jones and John Patoker under the title Blue Monday 1988 with the instrumental flip being titled Beach Buggy. Jones was the owner of Quest Records, New Order's record label in the United States. 1988年、ブルーマンデーはクインシー・ジョーンズとジョン・ポトカーによってブルーマンデー1988というタイトルで正式にリミックスされたインストフリップのタイトルはビーチバギー。ジョーンズはニューオーダーのアメリカでのレコード会社、クエストレコードのオーナーであった。The single reached number 3 on the British chart, number 4 on the Australian chart, and topped the dance chart in the United States. このシングルはイギリスのチャートで3位、オーストラリアのチャートで4位を記録し、アメリカではダンスチャートのトップに立った。A further official remix/reissue in 1995, with a mix by Hardfloor as the lead track, also made the British top 20. 1995年にはさらに、ハードフルールによるミックスをリードトラックとした公式リミックス、リーシューもリリースされ、イギリスのトップ20にランクインした。The song has sold 1.21 million copies in the UK as of October 2015. この曲は2015年10月現在、英国で121万枚を売り上げている。Overall, it has sold over 3 million copies worldwide. 全体では全世界で300万枚を超えるセールスを記録している。The single was not originally on Power, Corruption, and Lies, but was included on the Gap Records Australia/New Zealand cassette version though listed only on the cassette itself, not on the card and the 1986 Quest Records US CD version. このシングルは元踊りジップパワー、コラプション&ライズに収録されていなかったが、ギャップレコーズのオーストラリア、ニュージーランドのカセット版ただしカードではなくカセット本体のみに記載と1986年のクエストレコーズ米国版 CD に収録された。In 2008, collector's editions of all New Order's 1980s albums were released, with remastered versions of the original 12 inches Blue Monday and its B-side The Beach appearing on the collector's edition of Power, Corruption, and Lies. 2008年、ニューオーダーの1980年代の全アルバムのコレクターズエディションが発売され、パワー、コラプション&ライズのコレクターズエディションには、オリジナルの12インチ、ブルーマンデーとその B 面、ザ・ビーチ機のリマスターバージョンが収録された。Meanwhile, two versions of Blue Monday 88 appear on the collector's edition of 1986's Brotherhood. 一方、1986年のブラザーフットのコレクターズエディションには、ブルーマンデー一重引用符88の2つのバージョンが収録されている。